السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول في اللون. بونسوار ميسيو دام، صحة فطوركم ولا صحة سحوركم، نهاركم مبارك كي تبدو الصباح، كون عندكم الوقت تشوفوا الفيديو هذه. دونك نكملوا مع هذيك لاسيري تاع المدنية ماشي عسكرية، يعني إسلامية ماشي مدنية. هاد الناس لما يعيطوا هكذايا كاين يعيط بنيتو مدنية، كاين بصح كاين باغ اكزومبل الديمقراط اللي يقول حنا الديمقراطيين وبتاع وسواء نيطا سيفيل، بصح ما عندهمش القوة، ما عندهمش يزون با دو بوا في المجتمع، ما عندهمش الثقل باش يهضروا. تسمى دوالهم الإسلاميين تسمى يسون با اورغانيزي، ما عندهم والو، لا دراهم ولا بارتي صحيح ولا مفرقين. بصح اللي مورغانيزين مليح هما الإسلاميين. دونك سي بور سا كو هما يعيطوا هادي مدنية ماشي عسكرية، باسكو مدنية على بالو بلي تعاود تولي ليه بالشعب كاع مسلم، تسمى هذاك هو الحساب. بصح الشعب لازمو يفهم. راني ندير لي فيديو هادو باش نفهم الناس، يعني ما يكون قابل بالمشروع ماشي مشكل من عندي انا، قبل على روحك المشروع اللي نقول لك عليه، اللي نحكي لك عليه، تقبلوا مع الانجليز وكذا ويعاونوك، ومن بعد زعما انت تدور عليهم العفسه هذيك، يا با بروبليم تقدر تقبلها. بصح لازم الناس تعرف القصه تاعهم، وشكون هما هادو الاخوان المسلمين وكاع هاد المنظمات الاسلاميه اللي خرجوا من حجرها، تربوا في حجرها، حجر هاد الاخوان المسلمين. وكاين كروت كوتي كان الوهابيه السعوديه اللي لحقوا ليها ان شاء الله، نشوفوا كيفاش ميلوا كما يقول لك ليبيسونتر تاع الاسلاميزم بوليتيك، ميلوه من جهه الاخوان المسلمين لجهه السعوديه، واللي بيجي غورف يخلقوهم هكذا لحقوا لها ان شاء الله. اليوم رايحين نهضروا على، هضرنا على لي زونغلي، هاكو شفتوا لي زونغلي كيفاش نحاولهم لي روا وكذا، وما يحبوا يحاربوا هاد لي زيطا ريبوبليكان يناضوا بالعسكر، اللي نحاول لي روا تاعهم، نحاولوا من الملوك تاعهم تاع الامبراطوريه الانجليزيه وكيفاش خدمت بهم ومازال تخدم بهم لحدنا اليوم، لحقوا حتى الوقت هذايا. دونك اليوم نهضروا كيفاش دخلوا لي زاميريكان على الخط، كيفاش دخلوا لي زاميريكان باش يستولاو على الاسلام بوليتيك هذايا، الاسلام السياسي، باش يستعملوه ضد الشيوعيه هكذايا، ضد الروس بارتيكوليرمون، ضد لي روس، باسكو كانوا معاهم في حرب ومن بعد بارده مور لا دوزيام غير مونديال هكذا. كيفاش اورغانيزاو لي زاميريكان، كيفاش دخلوا في الخط، وكيفاش استولاو على الاخوان المسلمين مع لي زونغلي هكذايا. دونك ليستوار تبدا هي في الالمان. في الالمان كان واحد الكتاب اسمه اون موسكي ا ميونخ، داروا يان جونسون هذايا، داروا بارابور لي كيما قلت لكم نجيب لكم الشواهد تاعهم هما. الماني يهضر على بلادو، انجليزي يهضر على بلادو، يعني باش ما تقدرش تقول هذا كونتر لي فرير ميزيلمون باسكو مع العسكر، ولا مع العسكر مع لي فرير ميزيلمون كونتر العسكر، ولا هذا. تسمى هادو الناس يحسبوا في الدول تاعهم، في الحكومات ديالهم، في التاريخ ديالهم، يعني وتجبدوا لي دوكيومون كيما قلت لكم، عندهم لو دروا لانفورماسيون ماشي كيما البلدان تاعنا حنايا، صدير كي ديكلاسيفيو دي دوكيومون يجبدوهم هما ويديروا بهم دي ليفر ودي ريشيرش، وباش يناقضوا الدول تاعهم، يعني هكذايا، باسكو شافوا بلي الاسلاميزم كلاهم في بلادهم هكذايا، صدير بالراديكاليه هذه. وكما تشوف مثلا في دوك واش صار في كاع بلدان كيما سوريا، كيما ليبيا، كيما كذا، راحوا بارتو لي تيروريست، راحوا كاع بلدان اوروبا باش دخلوا لسوريا ودخلوا لكذا. دونك الناس يسون بوزي لي كيستيون. هذا الكتاب هذا داروا ابري لي زاتونطا تاع 11 سبتمبر. مور لي زاتونطا تاع 11 سبتمبر جاتو ليدي باش يحوس، باسكو بزاف ملي ماتوا هذوك في ليتو اللي ديتورناو الطيارات هذوك، بزاف خرجوا من ميونخ، شفتهم من لا موسكي هذه، من الجامعه اللي كانوا يفريكونتيو هاد لا موسكي هذه. سكي في هاد يان جونسون هذايا دار هاد الكتاب باش يشوف يعني هاد لا موسكي وشنو هي، علاش خرجوا هاد الناس من الالمان، ستادير واش من العلاقه تاعنا، قالك المانيا حنا واش من العلاقه تاعنا مع لي فرير ميزيلمون، وهادو يكبروا عندنا ويتربوا عندنا وكذا، ومن بعد يروحوا يديروا عفسات كيما هادو. سكيفي دار الكتاب هذايا اون موسكي ا ميونخ، كومون اون موسكي بور اونسيان نازي اي ديفوني لو سونت دو l'islam راديكال. الكتاب اسمه اون موسكي ا ميونخ، درت عليها انا فيديو صافي واحد 4 ولا 5 درت عليها فيديو، راهي موجوده، انا شحال نحطها لكم ان شاء الله تشوفوها ديطاي بالكتاب، باسكو الكتاب بيان ديطاي، انا جبت لكم ملخص برك يعني هكذايا. عاش يقول لك كومون اون موسكي بور اونسيان نازي، ما تقولش دخل نازي مع الاسلام. النازي المسلمين كانوا مسلمين نازيين مع هتلر لاساس مسلمون، لي بريغاد اساس مسلمان،
دوك نقرا لكم ان شاء الله ونوري لكم لي فيديو ونوري لكم لي فوتو تاع المسلمين تاع الكوكاز اللي يوتيليزاهم هتلر باش يضرب النيون سوفيتيك كوم هما كانوا كونتر ستالين وكذا سكيفي مالو جيت هتلر باش يحاربوا ضد الروس هو يوتيليزاهم هتلر. Donc, l'histoire de l'implantation de l'islam radical en Europe passe par une mosquée au sud de l'Allemagne, rapidement prise en main par l'organisation des frères musulmans. Elle constitue aujourd'hui encore un élément clé dans la diffusion des interprétations les plus dures de l'islam. Donc, au nord de cette prospère ville d'ingénieurs et d'usines automobiles, on trouve une élégante mosquée avec un minaret mince. Une mosquée. C'est juste un lieu où prient les adeptes de la religion qui se développe le plus vite en Europe. Cependant, l'histoire de cette mosquée est plus tumultueuse. Enterrée dans des archives gouvernementales et privées, des centaines de documents retracent la bataille pour le contrôle du centre islamique de Munich. Les archives, des centaines de documents. اللي عاودوا يورونا الحرب اللي صارت شكون يحكم هذاك الجامع هذاك. Rendu public récemment, ces documents montrent comment l'islam radical a établi l'un de ses premiers et plus importantes têtes de pont en Occident, quand un groupe d'anciens nationaux socialistes décidèrent de construire une mosquée. Les anciens nationaux socialistes, c'est les anciens de Hitler. Décidèrent de faire Jama. La présence de soldats à Munich fait partie d'un épisode presque oublié de la Seconde Guerre mondiale. Mais la décision que prirent quelques dizaines de milliers de soldats de l'armée rouge de changer de camp et de se battre pour Hitler. Après la guerre, des milliers d'entre eux ont cherché refuge en Allemagne de l'Ouest, créant l'une des plus grandes communautés musulmanes d'Europe des années 50. Quand la guerre froide débuta, ils furent très recherchés pour leur capacité linguistique et leur contact en Union soviétique. Pendant plus d'une décennie, les services de renseignement américains, ouest-allemands, soviétiques et britanniques se sont battus pour les contrôler dans cette nouvelle guerre opposant la démocratie au communisme. C'est une affaire de guerre entre la démocratie, le capitalisme ou le communisme. هاد الناس هادو كي راس الجيرة هربوا كاع l'Allemagne de l'Ouest. تسمى لا رافة جيت الانجليز والامريكان. هكذا نقول لك كل واحد حب يكونتروليهم، الروس حبوا يكونتروليوهم، لي زالمون ولي بريطانيك. كانوا كل واحد يحب يكونترولي هذا الغاشي باسكو يسحقوهم على اللغه تاعهم، يهضروا اللغه تاع كاع الكوكاز، يهضروا الروسيه ويهضروا كذا، تسمى ولات البلاد هذيك. Donc, mais le vainqueur ne fut aucun des protagonistes de la guerre froide. Au lieu de cela, ce fut un mouvement avec une idéologie tout aussi puissante, les frères musulmans, fondés dans les années 20 en Égypte sous la forme d'un mouvement réformateur social. Les frères musulmans devinrent la source de l'islam politique, qui réclame une domination totale de tous les aspects de la vie par la religion musulmane. Puissante force de changement politique dans le monde musulman, les frères musulmans ont également inspiré quelques-uns des plus sanglants groupes terroristes comme le Hamas terroriste. Le Hamas حاربوا على بلادهم. هكذايا. Et القاعدة باينة. Alors, l'histoire de la méthode utilisée par les frères musulmans pour exporter sa foi au cœur de l'Europe met en évidence une erreur récurrente de la part des démocraties occidentales. Durant des décennies, elles ont passé des accords avec l'islam politique. Le soutenant pour défaire un autre ennemi, particulièrement le communisme. Il est par exemple bien connu que les USA et leurs alliés ont mis sur pied les Moudjahidines dans les années 80 en Afghanistan pour combattre l'Union soviétique, ouvrant la voie du succès d'Oussama Ben Laden, qui s'est rapidement retourné contre ses anciens alliés américains dans les années 90. C'est-à-dire يقول لك شفناها في أفغانستان كيفاش بالإسلام حاربوا الروس. سي لا فيريتي. شوف كيفاش يعني المسلمين يوتيليزيوهم برك. كل يوم قعدوا كل يوم يوتيليزيوهم، جاو لي زونجلي يوتيليزاوهم العرب المسلمين باش ينحوا العثمانيين، قسم لهم البلدان تاعهم، حطوا لهم لي فران ميزولمون ويستعملوا في هاد الاخوان المسلمين والاسلام السياسي باش هما يصوفيو لي زانتيري تاعهم كما قلت لكم من قبل. هكذايا وهما يهدموا في البلدان تاعنا. تقول لي الجزائر حنا واش دخلنا فيها؟ نقول لك راه ما عندنا حنا، نقول لك كيفاش نلحقوا لي فران ميزولمون الفكر مع من لحق الفكر تاع لي فران ميزولمون هذا والاسلام العالمي، يقول لك والخلافه كيفاش نلحق للجزائر، كيفاش نلحق هذا الفكر هذايا. Donc, Munich est un exemple sérieux et précoce de cette stratégie douteuse. Des documents et interviews montrent comment les frères musulmans font
formèrent un arrangement de travail avec les agences américaines de renseignement, outrepassant les agences allemandes dans le contrôle des anciens soldats nationaux socialistes et leurs mosquées. Mais les USA ont perdu la main sur ce mouvement et en peu de temps, la très conservatrice et catholique Bavière est devenue l'hôte d'un centre islamique radical. Si vous voulez comprendre les structures de l'islam politique, vous devez regarder ce qui s'est produit à Munich, prétend Stephen Minning, un historien munichois étudiant le centre islamique. Munich est l'origine d'un réseau qui s'étend maintenant tout autour de la planète. Parce que كاين الإخوان المسلمين اللي خرجوا في 1920 في الموين أوريون استعملوهم لي زونغلي وكذا من نيجيريا كما قلت لكم حتى الباكستان وفي الألمان مون لا دوزيام غير مونديال خرج هذا الجروب تاع لي ميزيلمون اللي ماشي عرب ستادير من الكوكاز هما مسلمين دونك كاين ان اوتر فوايي تاع الإسلام بوليتيك. Alors que ces groupes répudient le terrorisme sont officiellement partisans de l'assimilation, le résultat de leur message le plus musulman d'Europe. Bon. يقول لك les tensions actuelles sont dans la continuité d'événements datant d'un demi-siècle. Munich, après la guerre, était une ville en ruine, pleine de musulmans immigrés fuyant les persécutions. كان un nombre كبير ناس بزاف تاع مسلمين كانوا هاربين عندهم تماتيك. Donc, fuyant les persécutions, alors que l'Occident s'évertuait à les observer et les contrôler en tant qu'atout important dans la guerre froide. Apparurent de redoutables rivaux cherchant à installer leur propre base de pouvoir dans le monde musulman européen alors émergent. Au long des décennies suivantes, 4 hommes ont successivement tenté de contrôler la mosquée de Munich. Un brillant professeur de langue turcophone, un imam dans les SS Hitler, un écrivain musulman charismatique et un financier musulman actuellement soupçonné de financer le terrorisme. La plupart ont favorisé une certaine accommodation avec l'Occident. Mais le vainqueur avait une vision plus large, un islam global opposé à l'idée de démocratie et laïque. بصح المسلمين كانوا يحوسوا على الاسلام global, c'est-à-dire ضد الديمقراطيه واللايكيه والكومونيزم. بصح هما كانوا يستعملوا فيهم هادو لي ديمقراط هادوما لي بي ديمقراط لايك. Alors, l'intérêt de Gerhard von Mende porté aux musulmans remonte à 1919. Quand son père fut assassiné, von Mende قتلوه الروس باباه هكذايا. يقول لك sa famille vivait à Riga et faisait partie de la minorité allemande alors importante en Lituanie, quand ce petit pays fut envahi par l'armée rouge à la fin de la Première Guerre mondiale. Les membres de la bourgeoisie furent rassemblés et menés à une marche forcée. Le père de M. von Mende, un banquier, fut sorti du rang et abattu. Ceci a éveillé dans l'esprit de ce jeune garçon de 14 ans, Damien Leg. يقول لك donc l'invasion de l'Union soviétique par les nationaux socialistes, même Hitler qui se demandait en 1941, fut une aubaine pour les gens comme von Mende, qui comprenaient quelque chose aux terres sur lesquelles s'abattait Blitzkrieg. Il conserva son poste à l'université de Berlin, mais prit parti dans l'Ostministerium, ministère des territoires occupés de l'Est. هو كان حاكم المينيستير تاع les territoires occupés de l'Est تاع l'Allemagne, les forces de Hitler, pour diriger une section dédiée à l'étude du Caucase. Les victoires initiales de l'Allemagne l'ont laissé avec un nombre ahurissant de prisonniers soviétiques, 5 millions en tout, comme les prisonniers, les Allemands. Grâce en partie aux efforts de M. von Mende et de l'Ostministerium, Hitler autorisa la libération des prisonniers qui prendraient les armes contre les soviétiques. Les nationaux socialistes ont mis en place les Ostlegionen, légions de l'Est, composées en premier lieu de minorités non-russes avides de faire payer Moscou pour les décennies d'oppression. Plus d'1 million de soldats ont accepté l'offre d'Hitler. Alors que la guerre progressait, M. von Mende est devenu un des architectes majeurs de la politique nationale socialiste. Concernant les minorités soviétiques, il a été surnommé seigneur protecteur, établissant des comités nationaux de Tatars, Turcs, Géorgiens, Azerbaïdjanais, Arméniens. Désespérément en quête de soldats, les nationaux socialistes ont vu ces comités comme plus qu'un simple moyen de garder leurs alliés renégats dans la guerre. Mais pour les personnes impliquées, ils étaient comme des gouvernements en exil. Un goût d'indépendance pour lesquels ils étaient reconnaissants envers M. von Mende. Alors, des collègues de cette époque décrivent M. von Mende comme un homme élégant et majestueux avec un sourire ironique. Ils ont son charme personnel pour l'emporter sur les exilés, spécialement
ses préférés, les musulmans turcophones d'Asie centrale, les musulmans de l'Asie centrale, il leur ouvrait sa maison de Berlin pour de longs dîners, et ont conversé en russe, turc et allemand. Dans les derniers mois de la guerre, il a cimenté leur loyauté par un acte de génie bureaucratique, avant que l'infrastructure allemande étant pulvérisée. Il a réussi à transférer des milliers de ces Turcs sur le front de l'Ouest, Grèce, Italie, Danemark et Belgique. Imaginons que ce serait mieux qu'ils terminent dans les prisons britanniques ou américaines plutôt que soviétiques. Ceux qui sont tombés dans les mains des soviétiques furent abattus comme des traîtres. سما بعثهم يحاربوا ضد في لا غريس والايطالي والدنمارك ولا بلجيك قالوا كان يحكموهم ما يحكموهم لي زونغلي ما يحكموهمش الروس هادو المسلمين. À la fin des années 40, des centaines d'anciens soldats musulmans furent coincés dans la zone sous contrôle américain de Munich. Von Mende Hadaya, dans le passé national-socialiste, nous laissait un peu de perspective de travail, s'est dévoué à les rechercher. Cette décision s'avéra bénéfique, tant pour les musulmans que pour M. Von Mende. C'est le début de la guerre froide et les agences de renseignement occidentales cherchaient désespérément quiconque pouvant fournir un aperçu derrière le rideau de fer. Ils avaient besoin de personnes pour analyser les documents, diffuser de la propagande anti-soviétique et recruter des espions. Ils s'accomment, ils écrivent les documents, ils font la propagande anti-russe. Donc, en octobre 1945, Von Mende écrivait une lettre à Major Morrison de l'armée britannique. Selon une lettre de sa correspondance personnelle que sa famille a rendue disponible, il a exposé l'unique source de renseignement, Grossministerium, à propos des peuples soviétiques. Il expliquait qu'il travaillait et dans quel camp de prisonniers ou de déportés ils étaient retenus. Ce fut le début de sa carrière dans le renseignement. Von Mende s'est installé dans l'agence sous contrôle britannique de l'Allemagne, dans le port de commerce Düsseldorf. Au début, les fonds provenaient des forces britanniques, puis de diverses agences allemandes, y compris l'Agence nationale de renseignement intérieur et le ministère des Affaires étrangères, selon des documents de ce ministère et de la correspondance privée de Von Mende. أنا مازال ما كنعرف المسلمون، أنا رانا غير مع المسلمين اللي كانوا مع هتلر، كيفاش عاودوا حكموهم الألمان دو الوست. يقول لك Alors, mais au fond de lui-même, la tâche était simple. Garder le contrôle des immigrés et les empêcher de tomber sous le contrôle d'un autre pays. Mais là, je suis contrôlé en blé. Le danger principal était l'Union soviétique, qui voulait empêcher les immigrés de faire de la propagande anticommuniste. Certains dirigeants immigrés en Allemagne de l'Ouest furent assassinés. Beaucoup étaient armés pour se défendre contre les agents du KGB. Alors, il CIA contre imam nazi. La CIA. En 1956, un rival est apparu et menaçait le contrôle de M. Von Mende, exercé sur les anciens soldats musulmans de Munich, le American Committee for Liberation from Bolshevism, reconnu sous l'acronyme de AMCOMBIL. C'est un organisme américain l'AMCOMBIL. Fondé en tant qu'ONG pour la prise en charge de Radio Free Europe et Radio Liberté, AMCOMBIL, AMCOMLIB, était en fait une couverture de la CIA, qu'il a financée jusqu'en 1971, quand le Congrès américain coupa les liens entre AMCOMLIB et la CIA. هذا كان une ONG à la CIA. Il y a normalement ONG, organisation non gouvernementale, elle est financée par la CIA. Durant les années 50, le chef d'AMCOMLIB était Ishaq Patch, qui a maintenant 95 ans. هذا الكتاب كتبوه في 2005. تسمى ذاك الوقت كمازال حي هذا السيد هذايا. 95 ans et vit retiré dans le New Hampshire, Grande-Bretagne. Joint par téléphone, M. Page a défendu la stratégie mise en œuvre par l'AMCOMLIB, l'utilisation des musulmans pour combattre les soviétiques. Utiliser les musulmans pour combattre les soviétiques. L'islam était un important facteur. Aucun doute à ce sujet, a affirmé M. Page. Ils étaient très croyants et très anticommunistes. مؤمنين وضد الكومونيزم تسمى نستعملوهم هادو سي بون فيعود حنا نروحو نديرو الكيرة خليهم يديرو بلاصتنا الكيرة ولا في بلدانهم خليه يتقاتلوا بيناتهم فهمتوا الخطة كيفاش راهي وهاد الناس هادو راهم مكركريننا في هاد الخطة هادية تسمى هو عنده هو اللي مانيبيولي بار لي زوكسيدونتو وكدا ضد الكومونيزم كيما راهم يديرو اليوم مع لاشين اليوم هادوكا سي لاشين الويغور وكدا كيف لا ميم شوز نحكوا ليها ان شاء الله الوغ L'AMCOMLIB a tissé des liens avec Ibrahim Gakaoulou,
un ancien soldat national-socialiste dans le Caucase, qui, tout comme M. von Mende, recherchait les soldats musulmans coincés en Allemagne. M. Gakaoulou contrôlait les colis alimentaires américains qu'il distribuait à ses partisans. Selon des documents de son organisation, M. Gakaoulou a également fait du travail de propagande pour Radio Free Europe. En 1957, par exemple, il a tenu une conférence de presse avec Garib Sultan, un autre homme politique allemand qui dirigeait le service tatar de Radio Liberté. Selon certains documents, M. Sultan lui-même, les deux hommes dénoncèrent les crimes de Staline en Tchétchénie. M. Sultan, maintenant âgé de 81 ans, a raconté dans une interview qu'il écrivait des discours pour M. Gakaoulou et a rédigé pour lui un pamphlet sur la situation des musulmans. Von Mende et ses collègues, pour Von Mende et ses collègues, les liens de M. Gakaoulou avec la CIA étaient problématiques. L'Allemagne de l'Ouest et les USA étaient du même côté pendant la guerre froide, mais M. Von Mende n'appréciait pas que ces agences étrangères puissent influencer des personnes résidant en Allemagne. Les Américains contrôlent les musulmans et d'ailleurs, comme un informateur le disait à son directeur, l'Allemagne est une porte que personne ne contrôle. Von Mende décida que les musulmans d'Allemagne avaient besoin d'un chef en qui ils pouvaient avoir confiance. Il s'est alors tourné vers un ancien compagnon de guerre, Nordin Naqib Shah Namangani. Donc, Von Mende هو اللي كان حاكم كاع هذو لي ميزيلمون بكري فوق هتلر ومن بعد هو اللي عاود طمهم في الالمان ومن بعد جابوا هذا نامانغاني باش يولي عندهم كما يقولوا الليدر. هو لو ليدر في وقت هتلر. في وقت هتلر شكون اللي كان الامام تاع هاد المسلمين؟ شكون اللي جابوا لهم امام؟ جابوا لهم امام تاع القدس الحسيني هذاك تاع القدس باش هو يفتي لهم بلي تقدروا تحاربوا مع الالمان تاع هتلر نازي مسلمين هكذايا. دوك نشوفوا الفيديو ان شاء الله بعد نكملوا التكست يعني نوريو اوكي. Après de nombreux échanges avec les principaux dirigeants nazis, dont Himmler dont il devient l'ami, c'est en 1941 que le grand moufti est enfin reçu par Hitler. شوف هاي هتلر يا مسلم مفتي القدس تبعوا مليحة شوفوا. La condition précise de notre collaboration avec l'Allemagne était l'entière liberté pour éliminer les Juifs jusqu'au dernier, de la Palestine et du monde arabe. Je demandais à Hitler son accord explicite pour nous autoriser à résoudre le problème juif. La réponse que j'ai reçue fut « Les Juifs sont à vous ». Les nazis lui octroient une luxueuse villa de la rue Klopstock qui abritait une école juive jusqu'à sa confiscation en 1939, ainsi qu'une pension confortable qu'il touchera jusqu'à la fin de la guerre. En contrepartie, il se voit chargé de la propagande radio en arabe, de l'espionnage au Moyen-Orient et de l'organisation des musulmans en unités militaires. Cette division de musulmans bosniaques, établie avec l'aide de la Grande Allemagne, est un modèle pour les musulmans de tous les pays. L'Allemagne nazie lutte contre la juiverie mondiale. Le Coran dit شوفوا الجزائر ساكن دم عرس مش مسلمين يا راحوا شاركوا في قتل عظيم يا والبشرية حتى ولو يكونوا جويف ومن بعد بشر هذو الجزائر الله معنا فانصرنا الله معنا فالنصر لنا فرقة المتطوعين الجزائر دوك تشوفوا منين جاو هادوما هادو علاش كيفاش لقاو روحهم هنايا بغا نوريلكم. Vous verrez que les juifs sont vos pires ennemis. En 1942, Eichmann informe le Mufti des méthodes qui ont été mises en place pour la solution finale, autrement dit, l'extermination des Juifs. Es gehört zu den Dingen, die man leicht ausspricht. Das jüdische Volk wird ausgelassen. Fast in jeder Partei. Das da steht in unserem Programm drin. Auf
Très impressionné, le Moufti demande que soit mis à sa disposition un conseiller pour l'aider à implanter les mêmes méthodes en Palestine, une fois la guerre gagnée par les nazis. Son plan ? Créer des crématoriums géants, comme ceux d'Auschwitz, près de Naplouse, pour y massacrer les Juifs de Palestine et de tous les pays arabo-musulmans. Lorsqu'en 1943, Eichmann envisage d'échanger des prisonniers de guerre allemands contre 5000 enfants juifs et de les envoyer en Palestine avec l'accord du gouvernement anglais, Husseini proteste et obtient finalement que les enfants soient exterminés dans les chambres à gaz. En 1944, alors que l'Allemagne a presque perdu la guerre, le Moufti convainc les nazis d'organiser l'empoisonnement massif des Juifs de Palestine. Un commando est parachuté au sud de Jéricho, mais il est dénoncé aux forces anglaises par les Bédouins et son leader, Kurt Wieland, arrêté. Après la défaite de l'Allemagne, le Moufti est emprisonné en France, puis rapidement libéré grâce à l'intervention de son ami de toujours, Hassan al-Banna. Son influence antisémite ne s'éteint pas avec la victoire alliée. Le Moufti trouve refuge en Égypte, où il est accueilli en héros national, tandis que la Ligue arabe fait pression sur l'Occident pour qu'il ne soit pas jugé pour crimes de guerre. En 1948, et jusqu'à sa mort, il continue de militer contre Israël et d'appeler... دونك شفتوا كيفاش هذوك لي سولدا اللي كانوا مع الاخر جابوا لهم المفتي تاع جيروزاليم، والمفتي هذا تاع القدس شارك في قتل البشر زعما بسبب اللي هما ما كانوش انكور في لا باليستين حتى ال 48 باش عطوهم لي زونغلي هذيك لا باليستين هذه قبل 48 ستادير. هو كان تتبعوا مليح ليستوار يقول لك مثلا باللي كان يقول لك مثلا عنده الحق هذوك اليهود استعمروا في الارض الحمام مازال ما عطاوش لي زونغلي لا باليستين وحده. ثانيا هذيك لافير نتاع هتلر داروها بالعاني باش يهربوا لي جويف ويبعتوهم لفلسطين. هو اكبر من حرض على اليهود في اوروبا هو تيودور هيرتزل اللي يقول لك هو لو كرياتور تاع السيونيزم. صح هو تيودور هيرتزل مع هتلر هما اللي تفاهموا باش يقتلوا لي جويف باش يحاربوا لهم لي ماغازان تاعهم وكلش باش يهربوا من الالمان باش يديروا لو فوايي في فلسطين. تسمى هذا الحسيني هذا خدم خدمه اللي دارت عليه الحقيقه. ومن بعد ان شاء الله نثبتها لكم بكتابات لي فيديو وتشوفوا واش كان يقول تيودور هيرتزل في الكتاب ديالو بلي لازم تحرقوا كاع الحوان تاع لي جويف وتحاوزوا لي جويف كاع باش يهربوا يروحوا لباليستين. هذه خطه كما يقولوا ومن بعد نثبتها لكم. ولو كان نخرجوا من هذه النظريه هذه نروحوا النظريه تاع المسلم ما يشتركش مع واحد كيما هذا قاتل كافر قاتل الالمان نازي خو دار اون غير مونديال راحوا 60 مليون دو مور يا جدك. اسكو ربي يسمح له هذا؟ اما انا نقول له ربي يحشرك مع هتلر. اسكو تقبلوا انتم ربي يحشركم مع هتلر؟ ما نعرف. قولوا لي كتبوا لي قولوا لي نعم ربي ان شاء الله يحشرنا مع هتلر. اذا كان تقولوا لي عنده الحق واش دار مع هتلر نقول لكم انا كتبوا لي حطوا لي من تحت اللهم احشرنا مع هتلر. نقول لك با بروبليم انت اللي خيرت ما نداوش معاك ما نغالبك ما نقول لك انت خابيت ما نقول لك والو نخليك حسابك على ربي. شو يستعملوا المسلمين استعملوهم حتى داروا بهم دي مساكر يا محاينكم يستعملوا فيهم ويجوا حنا يقول لك احنا مسلمين والخلافه وكذا وما كاع خدامين عملاء بلا ما راهم جايبين خبر طمعوا فيهم يديروا لهم هذيك الحطبه والزروديه هكذايا. هو يحب يحكم الزروديه بصح جامي يحكمها ومونطو لو طون يخدموا به. درنا كروشي هذا الحسيني هذايا كيفاش لحقوا الجزائريين هذوك تما وكيفاش لحقت العقليه تاع لي فري ميزيلمون اللي عندنا الجزائر.
هكذا لحقت بالبشير الابراهيمي والورتيلاني. الورتيلاني كان مات ما دخلش الجزائر، حكايته طويله هذه، لا بروشين فيديو ان شاء الله نحكيو عليه باسكو تري امبورطون. الورتيلاني هو اللي كان البرادروا نتاع اسمه حسن البناء، وكي راح الابراهيمي لمصر هو اللي استقبله، هو اللي داروا البيرو كلش ودخلوه في لا دوكتين تاع لي فران ميزيلمون. الورتيلاني هو اللي راح دار الكوديطا تاع الامام يحيى في اليمن باش هما اللي قتلوا بورتيلاني وصحابه، هما اللي قتلوا واسمه في اليمن، قتلوا هذا الامام يحيى في اليمن. ومن بعد 10 هارب وكذا كونداني مور، ما لقاش حتى بلاد تستقبلوه، حتى استقبلوه لبنان هكذا رياض الصبح، ومن بعد مات في تركيا. انتوكا من بعد نجيو حكايته بيان ديتايي بلي تاكس ديستوار وكذا، تعرفوا شكون هو الورتيلاني. هو اللي دخل للجزائر هذه العقليه هذه مع باشا الابراهيمي، جمعيه العلماء. ومن بعد كيما تبالي صح جمعيه العلماء قعد غير الاسم برك، ومن بعد استولى عليها الباشا الابراهيمي، وبعد العقليه نتاع الاخوان المسلمين، وفي 63 دار جمعيه القيم وكذا وكذا. وباشا الابراهيمي تربى مع هذا، صافي كان هذا كان حليف ديالهم. دوك نوري لكم تصور، او تلقاو باشا الابراهيمي قدامه السباعي، ومن بعد الورتيلاني، ومن بعد السيد قطب. نقولوا انا سيد قطب باش تعرفوا شنو هذاك الورتيلاني مع السيد قطب، كما يقول الاب الروحي تاع الارهابيين كاع، يقول لك الخلافه الاخر. نجيو ان شاء الله في الفيديو الجايين نقرا لكم الكتاب ديالو هذيك معالم في التاريخ، تشوفوا شنو هو البروجي ديالو، وشنو هي الدوله الاسلاميه، وشنو هو الارهاب، وشنو هو القتل والجهاد، وتعرفوا شكون هو السيد قطب وليزيدي تاعو. وما يقولوا له مفكر، فهمت؟ الاسلاميين تاعنا يقول لك هذاك المفكر سيد قطب. alors شفنا الباشا الابراهيمي معهم، دوك هنا نشوفوه مع الورتيلاني ومع الحسيني نتاع القدس. هاوليك شتو تقولوا لي كيفاش دخلوا الجزائر، كيفاش واش دخل الجزائر في هذا المحيط؟ الجزائر رانا فيها وني دودون، كاين اسلاميين وكاين جمهوريين في الجزائر هكذا باش تعرفوا. يعني باشا الابراهيمي هو والورتيلاني من الناس اللي هاوليك هنا معاه، مع الورتيلاني قدام واغوش والحسيني. شفتوا العلاقه كيفاش بدات تلحق بالعقل لحقوا العلاقه اللي كاين بين لي فران ميزيلمون وبين واش راهو صاري في الجزائر اليوم هكذا باش الانسان يعرف شنو هي العلاقه. الورتيلاني هذاك هو الفونداتور نتاع لي فران ميزيلمون في الجزائر. كان كي البناء يروح يخليه هو يحكم في بلاصتو، شبيك كان عنده مصيبه كبيره، هما يسموه مجاهد شهيد على الاسلام العالمي. هما يقول لك هكذايا بوندونك الجزائر كانت تندبح وكذا، هما كانوا يخدموا مع النازيه، كانوا يخدموا مع لي نازي هكذا. وفرنسا هما اللي كانوا يعمروا، بيتان كان يعمر كيانات نتاع اليهود ويبعثهم ساكن اوشفيتس يموتوا الدراري وكذا، فهمتوا؟ هذه المسلم ما يديرهاش يا الخاوه، ما كاش منها كاع هذه وبليصه، هذه المسلم عمره ما يديرها. روحوا قراو التاريخ تشوفوا هكذايا. دونك الور نامنغاني ديسوندون نولدو التاكس. نامنغاني هذاك اللي يحبوا يعطوه يحكم لي ميزيلمون هذوك. يقول لك Namangani descend d'une longue lignée d'imams de son pays natal, aujourd'hui l'Ouzbékistan. Mais son service religieux a surtout pris place dans une organisation profane, les imams SS d'Hitler. Selon une ébauche d'autobiographie qu'il donna aux autorités allemandes, il a été arrêté par les forces de sécurité de Staline en 1941 et peu après libéré par l'armée allemande lors de son invasion de la Russie. Il servait comme imam, diverses fonctions, terminant imam d'une division SS. Il a gagné quelques-unes des plus hautes distinctions allemandes, y compris la Croix de Fer. L'arrivée de M. Namangani à Munich en 1956 fit beaucoup de bruit. Ses opposants, comme M. Kakaoulou, l'ont accusé d'avoir participé à l'atrocité durant la guerre.
يقول لك افيري كو بون فولمان دو هذاك اللي كان يتهاب بهم فوق هتلر وكذا من بعد عاود يتهاب بهم مور لا غير كونتر اتاكي persuadant le gouvernement fédéral de Bonn d'accepter de nommer M. Namangani imam en chef des musulmans allemands aux frais du contribuable ouest allemand. Fin 58, M. Namangani s'est présenté avec un plan pour rallier les anciens soldats musulmans derrière lui. Le plan تاعو باش يتبعوا les musulmans اللي كانوا في l'Allemagne. Une commission de construction de mosquées. À cette époque, l'Allemagne ne comptait que 2 mosquées. Celle de Munich serait différente, plus grande, et dédiée non pas aux voyageurs et hommes d'affaires, mais à la population musulmane d'Allemagne. Pendant 13 années, les musulmans n'avaient pas de lieu au États-Unis. Maintenant, le groupe de Munich sera là. Alors, c'est un grand événement, si important en fait que quelqu'un de très spécial y était présent. Saïd Ramadan. حقنا هنا سعيد رمضان بابا تارك رمضان اللي خادي بنت البناء حقنا عليه Saïd Ramadan, le secrétaire général du Congrès islamique mondial, basé à Genève, un groupe qui désirait unir les musulmans du monde entier. Le reste de l'Assemblée donna en tout 125 marques, environ $275, pour la construction de la mosquée. M. Ramadan donna lui-même 1000 marques. Volman II a rapidement noté quelques informations à propos de ce visiteur. De marque bientôt son index des personnes à surveiller contenu une nouvelle entrée. Saïd Ramadan, Genève, environ 36 ans, 3 enfants, conduit depuis 56 une luxueuse Cadillac. Cadeau du gouvernement de l'Arabie Saoudite. Saïd Ramadan doit être membre des frères musulmans. D'accord, quand nous finançons l'Arabie Saoudite, sur les autres, les Américains, bien sûr. Donc, les frères musulmans arrivent. L'arrivée de Saïd Ramadan en Europe fut le résultat du schisme idéologique qui continue de diviser les sociétés islamiques. Le cœur du problème est de savoir comment réconcilier l'islam avec l'État-nation moderne. ذاك الوقت كيفاش نجمعوا بين الإسلام والدولة الحديثة. هذا الشيء هذا اللي خلاه يهرب باسكو جمال عبد الناصر يا أخي كيحبوا يقتلوه 54 هربوا كامل هكذايا وعطوه باسبور جوردانيا. Cœur du problème, comme beaucoup de religions, l'islam s'étend à tout, impose un comportement dans toutes les sphères, y compris politique, mais pris littéralement ses exigences s'opposent aux démocraties libérales actuelles qui promouvent la liberté individuelle. Dans l'Égypte de 1920, un jeune enseignant, Hassan Benna, leader de l'Akhor, mais il se heurta à d'autres visions de l'Égypte, spécialement celles importées de l'Occident, comme le socialisme et le fascisme, fortement impliqué dans la politique turbulente de l'Égypte d'après-guerre. Hassan Benna fut assassiné en 1954. يقول تما اصطدم مع الناس الجمهوريين اللي يحوسوا الجمهورية يعني القومية والعربية والجمهورية l'État nation كما يقولوا. Alors, de nombreux membres furent jetés en prison et quelques-uns furent exécutés. M. Ramadan fut le principal dirigeant ayant fui. Wahab. Il était le genre de M. Benna et réputé pour avoir aidé à organiser la défense de Jérusalem contre le nouvel État Israël en 1948. Peu de pays dans la région voulaient accueillir M. Ramadan. L'Égypte était une puissance régionale et ses voisins voulaient éviter de la froisser. Après quelques haltes en Syrie, au Liban, en Jordanie, au Pakistan, il est arrivé à Genève en été 58 avec un passeport diplomatique jordanien accrédité à l'ONU et voisin de l'Allemagne de l'Ouest. Donc, en Allemagne, il exposa ses idées dans une thèse de doctorat au Gdemnelik. Ramadan, comme d'autres frères musulmans, s'opposait fermement au communisme pour son rejet de la religion. Durant la guerre froide, cela en a fait un allié naturel des USA. Ou là, un allié naturel des USA. Donc, mais M. Ramadan s'opposait aussi aux USA et aux autres pays occidentaux pour leur ingérence dans les affaires du Moyen-Orient. Aujourd'hui, comme alors, ceux-ci positionnent les gens comme Saïd Ramadan dans une position de force. Il devrait coopérer avec l'Occident, mais ne voulait pas devenir des collaborateurs occidentaux. Des preuves historiques suggèrent que M. Ramadan a travaillé avec la CIA. À cette époque, l'Amérique était bloquée dans une lutte de pouvoir avec l'Union soviétique, qui soutenait Jamal Abdel Nasser en Égypte en tant qu'ennemi de Nasser. Les frères musulmans semblaient être de bons alliés pour les USA. وهذه القضية تاع les frères musulmans les USA باش شوف
تشوفوا السيد رمضان وقتها شي وقت ايزنوار ديجا جابوه لا ميزون بلونش بريزونتاوه البريزيدون. تشوفوا التصويره الور. دوك تشوفوه في التصويره اللي منا في الكوارد مور يديه مع البريزيدون ايزنوار في الوسط. هاوليك هنايا هذايا لا ميزون بلونش. تم اللي بداو اون 53 ديجا هكذايا، تما بداو يخدمو الامريكان باش يحكمو لي فران ميزيلمون ومان اوريون لي زانتيري تاعهم هادشي تسويد ضد الكومونيست استعملوا فيهم. Alors, des preuves historiques suggèrent que M. Ramadan travaille pour la CIA. Un document de service de renseignement extérieur allemand, connu sous son acronyme BND, prétend que les USA ont aidé à persuader la Jordanie de délivrer un passeport à M. Ramadan et que ces dépenses seraient couvertes par le camp américain. Les diplomates suisses ont confirmé que les USA et M. Ramadan étaient proches, selon un rapport diplomatique de 1967 des archives fédérales suisses. Saïd Ramadan est entre autres un agent informateur des Britanniques et des Américains. يا الخوا تسمعني كي يجي يقول لك احنا الامبرياليه والامريكان ونحاربوا الغرب وهما كاع عايشين عندهم ياكلوا عندهم زمان عطوهم لا سيتوانتي ديفونديو عليهم هما غير يجروا في قرن ان سيكل 1920 هما يجروا فيهم، بعتهم لافغانستان، بعتهم لبوسني، بعتهم الجزائر، بعتهم ليبيا يكسروها، بعتهم لسوريا، ديرهم في مصر، ديرهم في العراق داعش، بعتهم لليمن، هما يروحوا يجروا دوخ ويجوا حنا يخسرونا بلادنا الجيري اللي حاربنا وحدنا واللي يعاونونا الأنظمة العسكرية تاع مصر، هما اللي يعاونونا والعراق وسوريا، الأنظمة العسكرية هما اللي يعاونونا، هما اللي بعتونا الدراهم وسلحونا ودربوا الضباط ديالنا وبنينا عسكر معاهم وعاونونا في الاستقلال تاعنا. وبعد يجوا هادو يقولك لا نتوما ما درتو والو، جمعية العلماء وبشير إبراهيمي هما دارو الحرب اللي في الميزلمون تقعد بينا ندار كذبة قد سمايا. وهكذا كان بدا يديروا الحرب في الجزائر وراهم يهدموا في الجزائر، بانا بلي كاين بزاف السرقة وكدا ولا كوريبسيون، سي توت اون اورغانيزاسيون في الجزائر كاع من الأول كاع تعاود، بصح ماشي تحت الراية تاع لي فرير ميزيلمون، نون جامي ما تبنيش بلاد هكذاك، امبوسيبل، باسكو الشهداء تاعنا ما ماتوش على هذاك الشيء، الشهداء تاعنا ماتوا على الجزائر حرة، هكذايا الجزائر وطن ناسيون مودرن حديثة اللي داروا نوفمبر 54 هادو من المبادئ تاعها. تقول لي مبادئ إسلامية، نقول لك ما كاش مشكل نديسكوتيو على المبادئ الإسلامية، نهضروا على المبادئ الإسلامية، نهضروا عليها، نلحقوا عليها غير ما تخافوش، ونلحقوا الخلافة، باسكو اوبليجي نهضروا على الخلافة، اسكو الخلافة هادي كان منها ولا ما كاش منها؟ ضروري نهضروا عليها، باسكو حنا نهضروا على الإسلام هنايا، هاد الناس جايبين الإسلام يقول لك حنا جايب لكم الإسلام الحقيقي والخلافة وكذا باش نتقدموا، حنا نقول لهم اوكي حبسوا نديسكوتيو على الخلافة، اوبليجي ديسكوتي ماشي درع عليك، درع ندخلوا في هاد الديبا تاع الخلافة، اسكو الخلافة كاين منها ما كاش منها، وشنو هو تاريخ الخلافة من الخليفة الأول لحدنا اليوم، واش صرا في الخلافة، هادي كاع يفون نعرفوها، باش نعرفوا اسكو هاد الخلافة من عند الله سبحانه وتعالى شرعا ولا لا. هذا هو مربط الفرس، ما تقدرش تحاربهم بالديمقراطية باللايكية بالليبرالية بالحرية، ما يستعرفوش بك هما هادشي، نو ما يستعرفش بك، يرمي لك كلش جملة وتفصيلة، لازمك تضربو في التيران ديالو، نجي ليك نناقشك في الخلافة، نناقشك في الخلافة ديالك، هذيك الخلافة تقول فيها هذيك هي نناقشك فيها انايا، الناس تخاف تقول لك
هذاك هو مربط الفرس. كي نكملوا هاد لي فيديو تاع ليستوار تاعهم تاع الخيانه الكبرى، ومن بعد ندخلوا في موضوع الخلافه. اسكو الخلافه شرع الله ولا لا؟ ونشوفوا تاريخ، كتب، قران، احاديث، ونشوفوا اسكو الخلافه هذه كان منها ولا ما كانش منها. سيتو هذا ما كان، باسكو سينو ما تغلبهمش، ما تقدرش تغلبهم، ما تقدرش تغلبهم. باش تعرف لك تقولوا ليبرالي كدا هادي راك راح تلعب على روحك. شرع الله يقول لك اوكي، ما نناقشوا في شرع الله، نهضروا على شرع الله. اسكو شرع الله هذاك تمثلوا نتاع صح ولا لا؟ اسكو هذا هو شرع الله الحقيقي ولا لا؟ هذا هو الديبا. يا با نوت ديبا، ما كاش ديبا واحد اخر. يا با ديبا واحد اخر. الاسلام اللي يدقروا بهما، اللي ما يهضروا بهما، وراهم السرب اللي هما على حق، وكل واحد يقول لك من عندي خرجت. افراميج المغرب من عندي خرجت، تركيا تقول لك من عندي خرجت، داعش يقول لك من عندي خرجت، السعوديه تقول لك من عندي خرجت، وانايا ارجليا قاعد نتسنى فيهم. هايا قاعد نتسنى فيكم حتى تفروها، ايوا دوك نفروها معكم حنايا. وشنو هي هذه الخلافه؟ هذا اوبليجي ندوزو عليه. فهمتوا؟ دونك اللي حكوا ليها ان شاء الله بالعقل رويدا كما يقولوا. الوغ قال لك كان يخدم مع لا CIA. Un agent informateur des Britanniques et des Américains. Quand le quotidien suisse Le Temps a rapporté le contenu de ce rapport diplomatique l'année dernière, la famille Ramadan a répondu dans une lettre ouverte dans ces termes. Notre père n'a jamais collaboré avec les services de renseignement américains ou britanniques. Il était au contraire sujet d'une surveillance permanente durant de nombreuses années. Alors, les membres de la famille Ramadan refusent tout commentaire. Cette famille héberge deux frères, le célèbre intellectuel musulman Tarek et son frère Hani, qui dirige le centre islamique de Genève que son père a fondé. Une alliance fatidique. Bien que chanceux d'avoir pu fuir le Moyen-Orient, l'exil suisse de M. Ramadan l'a coupé de sa base militante. Il a commencé à rechercher des soutiens locaux, selon des collègues qui le connaissaient à l'époque. Puis une opportunité s'est présentée. Il fut contacté en 1958 par quelques étudiants arabes de Munich, impatients de construire une nouvelle mosquée. Les étudiants durent venir en Allemagne pour étudier la médecine, l'ingénierie, d'autres disciplines dans lesquelles l'éducation allemande excellait. Beaucoup étaient impliqués dans les frères musulmans en Égypte et ont également profité de la chance de fuir des persécutions. M. Ramadan était doué d'un talent d'orateur. Et nous le respections tous, affirme Mohamed Ali Al-Mahgari, qui dirige maintenant l'organisation affiliée à la mosquée de Munich, le centre islamique de Nuremberg. Les étudiants se sont rapidement ligués pour se débarrasser de M. Namangani, l'ancien imam SS. Inspiré par l'idéologie des frères musulmans, ils jugèrent l'ouzbek comme rétrograde, un retour à une époque révolue, où par exemple les traditions locales autorisaient la consommation d'alcool. Au début, M. Ramadan fit équipe avec Amcom Libre pour couper l'herbe sous les pieds de M. Namangani. Amcom Libre, financé par la CIA. En 1959, il organisa le Congrès européen musulman à Munich, dont les informateurs de M. von Monde affirment qu'il fut cofinancé par l'Amcom Libre. La CIA, au moins, il finançait au Congrès musulman européen. Selon les archives du ministère des Affaires étrangères, les archives allemands et les lettres personnelles de M. von Mende, le but marginalisé de M. Namangani, on faisait de la mosquée de Munich un centre de dimension européenne. Pas seulement pour les musulmans munichois, pour les USA, cela aiderait à renforcer le pouvoir de leur homme, M. Gakaouklu, et limiterait l'influence de l'Allemagne de l'Ouest sur les émigrés. Selon une interview en 1960, M. Ramadan prit officiellement le contrôle de la commission de construction des mosquées. Et les étudiants essayant de convaincre les anciens soldats que seul M. Ramadan pouvait trouver des fonds nécessaires à une mosquée. M. Ramadan en fut plus élu président et M. Namangani relégué au grade de suppléant dans le coup d'État. Alors, troublé, M. von Mende essaya de découvrir quels étaient les buts de M. Ramadan. Ces rapports montrent qu'il était convaincu que M. Ramadan travaillait avec les USA, mais il avait besoin d'une confirmation. Il s'est adressé au service de renseignement extérieur allemand. Dans une lettre privée à un ancien collègue de l'Ombudsministerium, M. von Mende demandait des informations sur M. Ramadan et suggérait de voler les dossiers dans son bureau de Genève. Il a même fait une estimation du coût d'une telle opération. Pot de vin et frais de voyage inclus.
Le contact de M. Von Bende au BND, contact lié à le service allemand, confirme que M. Ramadan était soutenu par les USA. Mais pour le vol des dossiers, le collègue l'en a dissuadé. Quand on met les dossiers, confirmant les inquiétudes de M. Von Bende, la CIA soutenait maintenant ouvertement M. Ramadan. En mai 61, Robert Dreher, un agent de la CIA, attaché de l'âme comme libre, à Munich, s'est présenté accompagné de M. Ramadan au bureau de M. Von Bende à Düsseldorf pour une rencontre visant à proposer un effort conjoint de propagande contre l'Union soviétique, selon les documents personnels de M. Von Bende et des interviews de personnes qui le fréquentaient à l'époque. Donc, à la fin, كامل هادية كاع l'article هدايا يوري لك باللي ومن بعد سعيد رمضان les Américains ils ont réussi باش يحطوه هو يحكم لا موسكي هذيك نحاو لا منغاني هذيك وداوها لي فران ميسيلمون. تما اللي كان عندهم ان دوزيام سوفل في لوروب ولات هي كيما يقول لك هي لو فير دو لونس تاع في لا كوند بريطان. دونك نقول لك سي سا لو كيفاش داو. Quelques mois après son service de recherche, l'Est européen a été fermé et le réseau d'information de M. Von Bende évanoui. Ce n'est que des décennies plus tard, après les attentats du 11 septembre 2001, quand les États-Unis que l'Allemagne concentra sérieusement son renseignement intérieur sur les opérations des frères musulmans à mener. Alors, هنا يقول لك مات فون بندو هذاك donc le groupe est également devenu la pierre angulaire d'un réseau d'organisations qui ont promu à travers l'Europe la pensée des frères musulmans. Par exemple, la communauté islamique d'Allemagne a aidé la fondation de la Fédération des organisations islamiques d'Europe, basée au Royaume-Uni, qui unit les groupes de lobby proches des frères musulmans dans toute l'Union européenne. هكذا les Américains دخلوا في الوسط وحدينا اليوم هما اللي عم يوتيليزيو فيهم كامل هما ولي زونجلي وكاع علاش يسكنوا عندهم ياكلوا عندهم يشربوا عندهم. سي اون ارم يخدموا بها، سلاح يخدموا به. وحنا حبوا هادو على بالهم بلي 62 استقلينا بدات لافير هادي في 50 54 58 بدات الكيرة تاع الجيري سكيفي هادوك بشير ابراهيمي وكدا كي جا الجزائر دار جمعية القيم بداو جاو ديريكتومون 63 دولة إسلامية وبداو يحاربوا في بن بلة باسكو قالك اشتراكية. هكذايا نوريكم من فيديو انتيريسون دارها هاد الأيامات زيتوت في الاخر تاعو اللي تكونفيرمي واش راني نقول لكم. هو دارها بك بصح ما على بالوش ما يعرفش لا غالب تسمى نوري لكم داروا فيديو على عباسي مدني تسمى كيما تاع عباسي مدني يهضروا على جمعية القيم. هو ما عرف بمهيدي ما والو تم ردوه صاحبه وكذا يا ما كاش منها كاع بالك تلاقى معاه في كلاس على 2 6 ولا هذا ما كان. قال شارك في التحضير للثورة رفقة الكثير من المجاهدين هذاك عاصم ربح بيطاط. ما عندنا حتى بروف باللي شارك في تحضير الثورة ولا حتى حاجة. ما عندناش ما كان مع البيبي ولا مع الامتياز دي ولا ما انا ماشي معروف كاع.
هذه هي جمعية القيم 63 انضم الى جمعية القيم الاسلامية. تبعوا مليح. احمد السحنوني وعبد اللطيف السلطاني، هذا هو الاب الروحي تاع الارهاب في الجزائر. هذا اللي كان يقول باللي الشهداء تاعنا ما ماتوش شهداء لانهم ما حاربوش على كلمه الله، ويقول لك باللي القبائل اللي يسموا روحهم بالاسماوات تاع جدودهم كفار يروحوا كاع للنار كفرهم. هذا راسيست كي نيابا. درت لكم عليه لي فيديو ونعاود نبوستيهم لكم ان شاء الله، راه موجودين في لاباج فيسبوك تاعي، روحوا فيديو تلقاوهم محطوطين عليه هو وكتابات ديالو. والمصداقيه اصل الاشتراكيه. هكذايا احمد سحنون عبد اللطيف السلطاني. لكن سرعان ما حدث الاصطدام بين الجمعية ونظام بن بلة بسبب توجه الدولة الجزائرية الاشتراكية. شتو؟ الاشتراكية، الكومونيزم، نام كومليب، سعيد رمضان، إخوان المسلمين ضد الاشتراكية. استدير باش البلاد تاعنا احنا مستقلين ما نروحوش جهة الروس باش نسلحو روحنا باش كدا باش نطيحو كيما يقولوك في حجر الامريكان وبريطانيا كيما هما. استدير كانوا يستعملوا فيهم في كاع البلدان حتى في الجزائر. جاو من مصر واللي جاو البشري ابراهيم هنا ما حطوش هنايا. شكون يصوروا؟ جمال عبد الناصر وبومدين. سنة 66 حلت جمعية القيم بأمر من هواري بومدين. حلو معلاش؟ باسكو شوفوا واش داروا. يقول لك بسبب رسالة من عباسي والجمعية لجمال عبد الناصر من أجل إلغاء حكم الإعدام في حق المفكر سيد قطب. شتو واش راني نقول لكم؟ مانيش نجبد من راسي. دليل، وهذه دارها عنده في لاباج تاعو محمد العربي زيطون. هذا سيد قطب كما يقولوا هو راحت لي كاع. سيد قطب هو مفكر تاعهم تاع الارهاب. لحقوا ليه ان شاء الله ونجي نقول لكم. نعاود نجبدها لكم من هنايا سي العربي زيطوط باش نوريكم بلي هادو من الاخوان المسلمين وجمعية القيم هما اللي رباوهم. فهمت؟ ومن بعد راح قرا في بريطانيا عباسي مدني بريطانيا باش تعرفوا. وليدو ملياردير في القطر داروا دراهم بانجو عليها هادية. تشوفوا هاي بعيد على كل حال. بون ما يهمش انتو كتلقاو عنده 24 افريل لا دات تاع 25 افريل. لا فيديو تاعو سي اللي دارها سيتي لو 25 افريل. الو هادو يلصقوا لكم الشعار هادي مدنيه ماشي عسكريه، مصر مرسي شهيد كدا، تما راكم بلان دو على بالي الحراك تاعكم يحبس. ماشي يحبس ما كانش الغاشي في الزنقه يعاود يخرج بصح حبس ما كانش طريق. ما كانش دي بوليتيسيان ولا ريان. سيدي كاين برك الاسلاميين تاع لندن وكدا والاخوان المسلمين تاع تركيا والقطر هما اللي يمشوا فيكم. الدراري مساكن الجار ما يعرفوش الله غالب عليهم تما واش تحب دير. مصيبه. استولاو على عقولهم والعاطفة ويستعملوا القبايل ويستعملوا كدا ويستعملوا كدا.
زعما شغل هما ما على بالهمش كاع لا بلا كابيلي لا والو. ويقول لك حنا الدولة المسلمة من المشرق إلى المغرب، من طنجة حتى جاكرتا، ونديرو الخلافة. والقبائل مساكن راك تعرف الهوا اللي يجي يديهم، قولو برك أنا ضد العسكر وخلاص، يمشي معاك أمور، مام لو كان يسيب روحو خاسر معليش. هذا يوتيليزي هذا، كيقولو القبائل ماشي الشعب ساكن، لا الشعب خاطئ، لي ديريجون تاعو يقولك حنا ولي لي ديريجون تاعهم. الوغ نجي نعطيكم هكدايا دي زاناليز، نعطيكم دي ريشيرش، ديرو كملو ديرو دي ريشيرش تاعكم. هاي ليك الفيديو، هاي محمد العربي زيطو، هندايا هاوليك. اونتوكا خوتي تهلاو في روحكم هكدايا، وما تزعفوش. كاين الناس اللي يزعفوا بزاف، شحال تزعفوا ياهم، كيما درتلكم الفيديو هذيك تاع طارق، الشيخ طارق على رمضان، وهكدا بالكم منو شيعي، انا شيعي، الناس كاع على بالهم بلي شيعي، صافي 10 سنين الناس على بالهم، ما تقولوا حتى واحد بالكم تقولوا بلي انا شيعي. علاش تبيعوا؟ ما تبيعوش، انا ما نقولش نتوما تقولوا، اسكتوا ماسكيو. سبحان الله شي حالة نكروها يا بلا. البلاد مازلنا بعد بزاف ما عندناش عقلية تاع البشرية الإنسانية، ما تكزيستيش عندنا حنا شغل لي سيكيب، يا من ليكيب ديالي يا نتاع دويا، سيتو هذا. ما تقدرش تكون ماشي من ليكيب تاعي بصح انت با بروبليم. لازمني مام الدولة كيف مام الدولة، مام الناس اللي يحكموا من الحكام كيف حكم كيف يا ليكيب تاعنا يا ما كاش. قاعدة هكدايا انا بيها روحنا حنايا، باسكو العقلية كاع العقلية كاع لا مونطاليتي جينيرال كاع كامل لازم نعاودو نحكمو ليديكاسيون ناسيونال، التربية الوطنية من المسيد تبدا التربية تاع الإنسانية، فهمتو؟ باش تبني مجتمع وباش تبني بلاد، طريق طويلة بزاف، ماهيش سهلة. هكدايا تهلاو في روحكم وما تزعفوش وما تسبوش رمضان، وما يجوزلكمش كان تسبوا على بالكم. نقولك ربي ما تسبش، ما تزعفوش، تخرج من الصيام ماشي غير الماكلة وشراب، هو الصيام راه واش تهدر واش. الحمد لله نقول لكم في الحقائق. تهلاو في روحكم والسلام عليكم، على بروشين فيديو ان شاء الله.